およっ追加料金が必要です。追加料金が必要です。人気すぎるのも悩ましいものだね。まあこんなに好かれているんだから仕方ないか。สวัสดีครับอันนี้นะทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกมกดผิดอันนี้นะทุกคนขออนุญาตปรับอะไรแป๊บนึงได้ไหมทุกคนสวัสดีครับคุณบาร์สวัสดีครับยินดีต้อนรับด้วยนะお茶会における礼儀作法を学びたいなら僕が教えてあげよう。สวัสดีครับสวัสดีสบายดีทุกคนนะวันนี้เดี๋ยวมารับชมไลฟ์สตรีมนะครับประมาณอีกครึ่งชั่วโมงกันนะฮะก็แพท 4.3 เมื่อเช้านะมีการเกมอวอร์ดตั้งแต่ 7 โมงนะครับผมก็ตื่นมาดูแหละก็ยินดีกับตัวเกมตัวสตาร์เร็วด้วยนะครับที่พี่ได้เล่นเกม Back Cover Mobile ไหมครับอุ้ยอยู่ก่อนเกือบไปไม่ได้เล่นเลยครับทุกคนผมไม่ได้เป็นแฟนคลับแฟน Back Cover ขนาดนั้นนะทุกคนผมไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเหมือนติ่งแบ็คโคเวอร์อะไรขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เล่นนะทุกคนและที่สำคัญก็คือถ้าผมเล่นเกมกาชาปัญหาคือผมเป็นคนที่แบบคนอยากเติมง่ายผมก็เลยแบบเบรกตัวเองก่อนว่าก็เลยตัดใจไม่เล่นก่อนนะทุกคนคือถ้าเล่นไปมันจะผมมาล้มละลายฮะบอกเลยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเลือกเกมที่ต้องเล่นก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นนะถ้าเกิดมันแล้วผมมันถ้าเกิดผมเล่นเนื้อเรื่องได้ก็อยากเล่นเหมือนกันแหละทุกคนอยากรู้เมคเหมือนกันหลังๆไม่ค่อยได้ดูเมคไม่ค่อยมีเวลาเล่นแค่ตามเกมผมก็แบบสุดๆแล้วทุกคนตามเกมผมสุดมากเลยนะเอาจริงสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มีไลฟ์ Official Patch 4.3 นะก็เดี๋ยวเตรียมตัวกันได้นะเดี๋ยวดูมันอยู่ใน Twitch นะไม่มีใน YouTube นะครับก็เดี๋ยวใน Twitch มันน่าจะมี Genshin Impact ก็น่าจะมาในอนาคตนี่แหละก็ยินดีขอโทษเสียงดังก็ยินดีเอาง่ายก่อนยินดีก็กับ Genshin ที่ได้เข้าชิงตัว Player Voice Award นะฮะ Player Voice ของทาง Game Award แล้วก็เป็น Best Ongoing นะฮะก็รางวัล Best Ongoing นี้ตกไปเป็นของตัวของStarไม่ใช่ตัวของไอ้นี่ Baldur's Gate ซึ่งก็สมควรไม่ใช่ดิของ Cyberpunk ซึ่งก็โอเคสมควรได้รับแหละทุกคนผมว่าเกมในแคตตากรีนั้นยังไงก็ได้รับทุกคนเว้ยมันก็ได้รับถึงแม้ว่ายอมรับว่า Cyberpunk มีปัญหาช่วงแรกแต่เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆจนตอนนี้ DLC ถือว่าดีไหมดีถือว่าดีนะถือว่าดีอยู่นะราคาก็เอาเรื่องวันนี้พี่สตรีมเกมอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูก่อนนะทุกคนแอบอยากเล่นตัวไลท์ดากอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไลท์ดากอนไกเดนอินฟินิตเวลทุกคนไม่ใช่ไลท์ดากอนไกเดนเดอะแมนฮูอิเลสซิสเต็มผมอยากไลท์มาทำเควสแบบพวกอะไรนะไซด์เควสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาร้องเก็กกันชิวๆกันนะทุกคนผมอยากเล่นอย่างนั้น
แล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็จะมีคลิปของไลฟ์ดากอนไกเดนนะฮะใน YouTube สามารถกดติดตามได้นะชื่อช่องทัศซียูนะฮะใครที่ยังไม่ตามก็สามารถตามได้นะมีคลิปทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะฮะยกเว้นอาจจะมีบางวันที่อาจจะไม่ได้มาสตรีมนะก็เตรียมตัวกันได้นะครับคาดหวังอะไรใน 4.3 ไหมผมคาดหวังจะเป็นอีเวนท์ที่เบาสมอง อะไรที่มันแบบกระชุ่มกระจิตหัวใจให้มันแบบใจฟูขึ้นมานิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ย 4.1 4.2 นี่คือเนื้อเรื่องแบบเนี่ยมันดาวแบบปึ้งดาวยับมากอะทุกคนมันดาวเพราะว่าคือเนื้อเรื่องมันตึงมากเลยอะของตัวสตาร์ตัวเกนชินอะอยากให้รู้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวรอดูกันนะครับทุกคนมีแพลนอะไรไหมส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกก็ไม่มีอะไรก็เป็นเกนชินก่อนเกนชินสตาร์เรลแล้วก็โฮมสวีทโฮมออนไลน์หรืออาจถ้ามีเกมแบบที่น่าสนใจแบบพวกของเกมผีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเล่นอาจจะย้ำว่าผมเป็นคนที่กลัวผีอาจจะไม่ได้เล่นเกมบ่อยขนาดนั้นทุกคนก็ต้องรอดูกันไปบ้างนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะว่าเกมไลฟ์สตรีมน่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไลฟ์สตรีมของลูมีก็จะมีลูมีนมั้งที่คนภาคซาร่ามิลเลอร์ครูที่เป็นคนภาคลูมีนแล้วก็จะมีคนภาคของคนภาคนาเวียแล้วก็เชฟลิสชื่อยากเหลือเกินเชฟโรเลตอะไรนั่นแหละทุกคนชื่อยากเหลือเกินครับก็ต้องรอดูกันไปเนาะรอไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครที่ดูอยู่ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูสนับสนุนเสมอนะฮะโฮสวีทโฮมไลฟ์ทุกวันพฤหัสเดี๋ยวอาจจะมีเกนชินเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะเล่นเพจโลกก่อนก็เรื่องนี้ก็ไลฟ์กันชิวๆนะฮะเหม็นความรักมากทุกคนนั่นแหละก็ต้องรอดูไลฟ์สตรีม 4.3 นะคะอีกสักพักหนึ่งแต่ต้องผมไลฟ์สตรีมใน Twitch ขึ้นปะขึ้นเนาะโอเคดีอะไรวะทุกคนเราดูกันไปแต่วันนี้ก็ทำเล่นกันชิวๆกันก่อนเลยทุกคน
เดี๋ยวรอก่อนไปก่อนนิดนึงนะทุกคนอีกประมาณ20 นาทีคาดหวังอะไรมั้งคาดหวังว่านาเวียจะเฉิดฉายทุกคนเป็น GO ที่เฉิดฉายในทุกๆด้านนะคาดหวังนาเวียจะเฉิดฉายแค่นั้นเองนี่นักเรียนได้แล้วอวกาศเรียบร้อยนะฮะ easy 受け取るといいここ僕が許そうเอาดำน้ำไม่ได้เหรอตรงนี้ผมถือว่าจะดำน้ำได้สิอีกโอเคมันดำน้ำไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราไลฟ์สตรีมน่าจะของเกนชิน1 ทุ่มครับมีของฝั่งจีนแต่เห็นฝั่งจีนเขาแบบมีสปอยอะไรอยู่เหมือนจะขายกู๊ดอะไรสักอย่างทุกคนกู๊ดไอชายใช่ไหมเขาน่าจะขายกู๊ดไอชายกันเดี๋ยวต้องหาเวลามาเล่นอีเวนต์นี้แหละฟังกัสแต่ผมคิดว่ายังเปิดไม่ครบก็ต้องรอไปก่อนนะทุกคนอีเวนต์ไหนเห็นในหน้าปกในหน้าปกของตัวเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเคยมีคนแปะลิงก์ไว้แล้วผมจำรูปไม่ได้แต่หน้าปกอะอายากะกับโยอิมิยะน่าจะรีรันเว้ยอันนี้ไม่ได้ดูลีกนะทุกคนแต่เป็นการคาดเดาเพราะว่าในตัวเดี๋ยวให้ดูรูปแป๊บนึงนะหาก่อนผมเคยแปะรูปไว้ไหนสักอย่างเดี๋ยวหาแปะ Twitter รูปแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวหา Display Capture ก่อนเนี่ยทุกคนรูปเขาสปอยว่ามีใครจะสตรีมบ้างนะฮะมีใครจะรีรันมีโอกาสรีรันนะฮะอย่างของจีนมีมีอายากะนาเวียแล้วก็เชฟลุสนะอายากะก็น่าจะรีรันนะฝั่งของภาษาอังกฤษก็มีพลภาคลูมีนาเวียก็ต้องมาอยู่แล้วกับเชฟโรเลตนะทุกคนชื่อยากเหลือเกินแล้วก็ฝั่งนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีคุณภาคโยอิมิยักษ์นะฮะแล้วก็คนภาคนาเวียแล้วก็คนภาคเอเธอร์นะครับแล้วก็ฝั่งเกาหลีมีนาเวียกับเชฟดิยูแล้วก็เป็นไพมอนแฮะก็แน่นอนนะฮะคิดว่าอายากะกับโยอิมิยะน่าจะรีรันอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวฝั่งทวิชเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนทวิชกันยังไม่ไลฟ์อีกประมาณ20 นาทีอายากะถ้าอายากะรีรันดีนะใครที่ยังไม่มีอายากะผมแนะนำให้เปิดนะ1ตัวอวยผม2มันเก่งอายากะเก่งที่40อยู่แล้วทุกคนผมว่าไลฟ์สตรีมเกนชินจะไม่เลื่อนนี่คือประเด็นอยู่ตรงนี้เนี่ยไลฟ์อยู่ตรงนี้ทุกคนเนี่ยไลฟ์อีกประมาณสัก20 นาทีนะฮะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งแล้วมันจะได้มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอไปดิสเพย์แคปเจอร์แป๊บระหว่างนี้ผมก็อาจจะสำรวจโลกชิวๆกันนะครับ始めようそれやนี่ก็อีกประมาณ20 นาทีคาดหวังก็แบบอย่างที่บอกอีเวนต์ต่างๆง่ายๆผมว่าน่าจะเป็นแพทที่เบาสมองบ้างน่าจะเบาสมองนะฮะทุกคนผมใช้คำว่าน่าจะเพราะว่าผมก็ไม่คอนเฟิร์มเหมือนกันว่ามันจะเบาสมองจริงหรือเปล่าแต่เพราะว่าเรื่องคอนเทนต์นี่คือตึงแบบจากหนักขนาดอีเวนต์ของเฟอร์มิเดตทุกคนก็ตึงทุกคนแล้วแบบเศร้าจัดอีเวนต์เฟอร์มิเดตใครยังไม่เล่นไปเล่นนะทุกคนบอกเลยว่าเศร้ามากมันเศร้ามากมันเป็นบิตเตอร์สวีทเอนดิ้งทุกคนไปลองเล่นดูเลยเวลาอีก2 วันเนาะนาเวียคาดคิดว่าไงนาเวียโยอิมิยะแล้วก็อายากะไม่แน่ใจว่าอีกตัวคืออะไรแต่ปกติถ้าเป็นโยอิมิยะแน่นอนนะทุกคนจะนึกถึงมหาศึกคนชนเทพใช่ไหมถ้าอายากะชนเทพผมคิดว่าอย่างหนึ่งน่าจะไม่ใช่ในฮิดะถ้ามาจากอินาซึมะยังไงก็ต้องคิดว่าน่าจะเป็นไรเดนโชกุนお披露目だ
風よ私に応えるのだ ผมคิดว่าอย่างนั้นเว้ยเพราะว่ามีแค่นาเวียที่มาจากฟอนเทนที่เหลืออินาซึมะหมดเลยแล้วก็มีเชฟที่มาจากฟอนเทนเช่นเดียวกันเป็น4 ดาว鍵がついてなかったのか都合が良かったね โอ้ยผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าใครจะได้อะไรบ้างไงทุกคนใครไม่ตื่นเต้นผมตื่นเต้นนะ โอ้อายากาศ46มีคนทักทาย อายากาศผม46ครับอันนี้ผมพูดได้ผมกล้าเต็มปากแล้วผมเป็นสลิมคาริสโตกเว้ยอายากะกับอายาตกผม46นะชีสอายากาศ46ชีส เดี๋ยวรอไลฟ์สตรีมแพทกันไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันนะไลฟ์3 ช่องทางครับ Facebook กับTwitch แล้วก็ YouTube นะฮะแต่ปกติไม่ค่อยพยายามตอนช่วงนี้จะพยายามไม่ไลฟ์ใน Facebook อะเพราะว่ามั้งมันห่วยอะทุกคน อยากให้ไปดูที่ YouTube มากกว่าเพราะว่าผมสามารถอ่านแชท YouTube กับ Twitch ได้อันกว่าทุกคนนะแนะนำก็อยากให้มาติดตาม2 ช่องทางนั้นเป็นหลักนะฮะ Facebook อาจจะลงเป็นรูปภาพแล้วก็เป็นลงคลิปลงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภาพย่อยๆนะอีก17 นาทีตอนนี้ก็เดี๋ยวผมว่าจะพอทำเควสโลกเสร็จก็จะสำรวจโลกต่อนะฮะให้เก็บแมปให้ครบ 100% นะตอนนี้ผมยังขาดอีกประมาณ30 กว่าเปอร์เองอะไรนะเนี่ยเอาจริงๆน่าจะมีเวลาวันหนึ่งเก็บโบเควสทำเควสโลกแล้วก็เก็บพวกให้ครบ 100% อ่ะน่าจะโอเคนะแล้ว 4.3 น่าจะเป็นแผ่นที่เบาบ้างแล้วล่ะน่าจะเบาก็ต้องรอดูกันว่ามันจะเบาจริงหรือเปล่านะเพราะว่าไม่เบาเลยนะ 4.2 อีเวนต์ก็ไม่เบา 4.1 ที่ยังพอแบบเขาเรียกว่าโอเคยังแบบแฮปปี้เอนดิ้งอ่ะนิดนึงอ่ะ 4.1 นี่ผมมองว่าเป็นแฮปปี้เอนดิ้งนะทุกคน 4.1 ผมว่าแฮปปี้เอนดิ้งนะถ้าใครเล่นในเควสคาร์ดิโลเอในเนี่ยทุกคนคาริโลเอของไหนครับไออีเวนต์นี่ไงทุกคนอีเวนต์ไอกรกวีอ่ะต่างๆนานานั่นแหละมันคืออีเวนต์นั้นทุกคนรอไปก่อนแล้วเว้ยอีกประมาณ17 นาทีนะคาดหวังเลยไหนๆก็ว่าแหละครั้งแรกน้ำตอนแรกเก้าอี้ต่อไปเป็นน้ำเมื่อกี้ผมเห็นแล้วต่อไปเป็นเตาไฟอันหนึ่งอะไรอ่ะ
บนกำแพงนะสุดท้ายไหนวะกำแพงมิสเกตะเจอแล้วข้อเสียใจของออทัมอุ้ยกล่องสมบัติ受け取るといいコホン僕が許そうよっとแต่รอไลฟ์สตรีมอีกแป๊บหนึ่งนาเวียผมเปิด C6 ไหมอยากเปิด C6 นะแต่เดี๋ยวขอดูงบประมาณก่อนถ้าวัดมันจะไหวหรือเปล่าเพราะกลัวมันจะไม่ไหวเหมือนกันถ้าไม่ไหวนี่คือผมอาจจะเปิดแค่ C2 แต่อยากเปิด C6 มากเลยนะส่วนตัวผมจะเปิด C6相手を間違えたなใช่ตัวอย่าผมもう変えないとตัวผมอยากเปิด C6 ไปทุกคนแต่ดูก่อนว่าจะไหวหรือเปล่าคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้มันไหวหรือเปล่าไงถ้าไม่ไหวก็อาจจะแค่ C2 คือไปอยากเปิด C6 R1 คงไม่ R5 ไม่ไหวฮะ R5 อาจจะรอแบบตัวละครรีรันแล้วอาจจะเปิดอาวุธสักหนึ่งทองอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็สกิปแค่นั้นเองนะเห็นผมไปดูลีกมาก็แอบสุดยอดอยู่นะทุกคนไหนก็ว่างๆแล้วเดี๋ยวเราไประหว่างรออีกประมาณ10นาทีนะทุกคนก็เดี๋ยวไปทำอะไรชิวๆกันก่อนอันนี้ผมทำยังทำแล้วอีกแป๊บหนึ่งนะครับอะไรแต่ที่แผนที่สมบัติเก็บไว้เท่าไหร่จะอยู่ที่นี่นะทำไมถึงนี่มีกองจดสมบัติล่าด้วยล่ะไม่ได้นะรีบจบเรื่องนี้กันเถอะ逃げるなนกกระจอกยึดครองหลอกตามไปด้วย主なき者บทเพลงของเลียมว่ะ公に帰すべしเฮ้ยอะไรเนี่ยでも最初からทำไมถึงมีอะไรเยอะแยะเนี่ยทุกคนนี่ผมอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไหนดูซิอะไรเนี่ยここにはなเอ๊ะมันต่างกันยังไงวะของเลียมกับของไอเนี่ยเลียมก็ตรงนี้ล็อกกี้ก็อ๋อโอเคผมนึกออกแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันต่อนะทุกคนไหนเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วดูกันว่ามียังไงบ้างวันเสาร์เดี๋ยวดูว่าอาจจะได้สตาร์เร็วนะทุกคนเดี๋ยวดูกันก่อนแต่แอบอยากเล่นโฮมสวีทโฮมว่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้โฮมสวีทโฮมอัปเดตดีมากนะฮะให้หาห้องง่ายขึ้นแล้วก็วุ่นวายชิบหายบรรลัยกันทุกคน
วุ่นวายนะทุกคนไอโฮมสวีทโฮมอันนั้นวุ่นวายมากนะแต่ดีมากเช่นเดียวกันอีก5 นาทีอีก8 นาทีมันจะมาหรือยังอ่ะน่าจะมาใกล้จะมาแล้วล่ะทุกคนอีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพฤหัสวันที่ไลฟ์วันที่ 4.3 เข้ามาผมอาจจะยังไม่ไลฟ์ทันทีนะทุกคนผมมีธุระตอนเช้าก็อาจจะมาไลฟ์ตอนเย็นเลยแล้วก็อาจจะเล่นเควสนาเวียทีเดียวแต่เราจะเปิด C6 ก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปเล่นตรงนั้นทีเดียวนะฮะอ้าวไม่ขยับวะหรือว่าทำแล้วผมทำแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันทำไปแล้วเหรอไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ทำแล้วป่ะน่าจะทำแล้วนะรอไปก่อนอีกประมาณ10 นาทีนะนี่มาแล้วเดี๋ยวรีเฟรชแป๊บนึงนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวให้ดูอายากากว่ะแต่รอบนี้หน้าปกอีเวนต์เป็นอายากากแฮะแล้วมีชิโอริด้วยเหรอน่าจะชิโอริป่ะเฮ้ยอายากากสวยเดี๋ยวผมปิดเสียงเพลงก่อนเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนี้ก่อนเก็บกล่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับไปที่ตัวนี้ก่อนทุกคนกลับไปที่ฟอนเทนแล้วผมจะปิดเสียงแล้วจะดูนะฮะอายากากว่ะแล้วอายากาศใส่ชุดฟอนเทนด้วยอ่ะดีมากอ่ะผมอยากเห็นอายากาศใส่ชุดฟอนเทนในอีเวนต์บ้างแล้วดีมากเลยอ่ะครับทุกคนดีจังเดี๋ยวงั้นขออนุญาตปิดเสียงเพลงในเกมปิดเสียงในเกมเลยแล้วกันทุกคนรอเรียกสักครู่นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเปิด Display Capture แป๊บหนึ่งนะฮะนี่อายากากมาเฮ้ยดีจังทุกคนจะต้องรอดูว่าอายากากมันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนแต่ไลฟ์สตรีมเป็นอายากากแฮะสักครู่หนึ่งนะขออนุญาตปิดไมค์แป๊บมีธุระแป๊บหนึ่งชื่อแพทเป็นชื่อว่ากุหลาบและปืนเหรอและหน้าปกเป็นเชฟลุสนะครับผมเชฟลุสกับอายากากฮะอีก3 นาทีเฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยเฮ้ยผมตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ยทุกคนอายากากดีแล้วแบบเมนผมอ่ะจะได้มีเนื้อเรื่องหลักของตัวมีแบบอยากให้มีเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนอยากให้มีเป็นไอเนี่ยให้อายากากได้อีเวนต์แบบหลักๆสักทีเพราะว่าตอนนี้คือ
ไม่ไม่มีอะไรของผมเลยอ่ะทุกคนอายากะคือแมปแห้งมากอ่ะมีฟูริน่าเป็นผู้กำกับใช่ไหมผมเห็นด้วยทุกคนมีฟูริน่าเป็นผู้กำกับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งปรับเป็น watching screen แป๊บตรงนี้ทุกคนเห็นไหมด้านขวาตอนนี้อาจจะเป็นด้านซ้ายบนตรงนี้ทุกคนตรงฟูริน่าอยู่ด้านขวาดูฟูริน่าตรงเนี้ยเป็นด้านขวาของผมอ่ะด้านเนี่ยที่ผมชี้อยู่อ่ะฟูริน่าเขาเป็นผู้กำกับแล้วก็เหมือนอายากะกับตัวเชฟอะเป็นนักแสดงแล้วไพมอนเป็นเหมือนสั่งคัดเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตัวเวลาคัดเขาเรียกคัดอะไรผมจำชื่อเรียกไม่ได้แล้วก็มีชิโอริเป็นเหมือนผู้อ่านบทผู้เขียนบทอะไรอย่างนี้ป่ะนั่นแหละเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนทุกคนเพราะว่าผมเป็นบังชิโอริไงเดี๋ยวผมปรับเว็บแคมไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมเว็บแคมไว้ตรงนี้ก่อนนี่เห็นป่ะทุกคนตรงเนี้ยหน้าปกดีมากอายากะเป็นดาราฟอนเทนได้สบายเลยนะคืออย่างนี้ครับชุดอายากะมันมาจากนิยายที่ยาเอกเขาแต่ที่ทางฝั่งยาเอกคอมพลีทยาอะไรสำนักพิมพ์ยาเอกเขาแต่งไว้แล้วก็ไปโหวตมาแล้วเกิดการสลับกองกันในอีเวนต์ในแพท 3.4 แล้วแต่อายากะตอนแรกก็ไม่ได้อายากะก็ไม่ได้ซีเรียสทุกคนแต่เขาก็เลยแต่งชุดมาเหมือนตามนิยายแล้วก็ได้ไปทำอีเวนต์ประลองดาบนะฮะแล้วก็เรียบร้อยนะฮะก็ประลองดาบแบบจนได้รับชัยชนะในที่สุดแล้วก็แอบสารภาพรักเราทางอ้อมๆด้วยแหละที่จริงมันก็คืออายากะก็มีใจให้เรานานมากแล้วแต่แค่เป็นการบอกรักที่แบบต้องไปลองดูย้อนหลังอะทุกคนอีเวนต์อายากะอะแบบเชฟคริสต์มาสทุกคนอายากะมีอีเวนต์หลักมีฟูริน่าด้วยนะทุกคนไม่เจอลิงก์นี่มันดีจริงๆนะทุกคนอายากะถือปืนอายากะคน ไม่อย่าไปแซวอายากะสิอายากะเขาน่ารักจะตายนะแต่อายากะคุณหนูมากน้องเชฟก็ตึงๆจริงเฮ้ยผมรอเลยอายากะเท่มากจริงๆยาแป๊บนึงตื่นเต้นรออายากะรออายากะกันทุกคนอายากะมีปืนเฮ้ยมาแล้ว Okay, everyone. I assume that you know why we're here, right? I've checked the perimeter. The coast is all clear. All right, then it's time. Time to shop for the latest fashions at Chiyoria Boutique. ชิโอริว่ะอยู่หน้าร้านชิโอริ Don't you think something sounds a little off about that line? Yeah, this is Chiyoria Boutique that we're talking about. I Ayaka, feel like we need something that sounds ผมไม่ได้สนใจอายากะ a นะ little more extravagant, maybe. เขาแจ้งแล้วนะทุกคนงานพิสแกรมนี้เป็นงานคริสชั่น The นะ lights have been turned on and the audience is already here. The program is starting. Oh, hi. Welcome to the Genshin Impact version มาแล้ว 4.3 นะ special program. ยินดีต้อนรับนะฮะใคร13มาแล้วนะครับ As you can see, our show is sponsored by Chiyoria Boutique, one of ร้าน the ค้า leading ชิโอริ fashion แท้ houses ทุ in กคน Fontaine. But before เขาโปร we โมท go โดยร้าน any ค้าชิโอ further, รินะ let's take a moment to watch the version 4.3 trailer. Camera operator. That can be a pretty ผมไว้ตรง technical นี้ก่อนแล้วกัน job. Are you really up to it? อุ้ยน้องแมวชิโอริว่ะ Wait, Hey, Michelle. put no Navia. thought into finding a good camera angle, and the characters Wait, weren't nothing in the happened. shots. And positions, everyone! Nice to meet you. I am Navia, the president, leader, commander-in-chief, Wait, what the heck? executive director, and boss Nang of Pang He. Spina di Rosula. Hey there! อุ้ยเพลงดีจัง Yeah! Ha! Umbrella warfare, I guess. Fire! โอ้
ใหญ่ All right. Cameras will start rolling as soon as the set is ready. Whoa, Farina's really kicking things into gear as the director. Props and lighting set the scene. Actors can get their makeup done. Extras, go over your positions. Camera ready. Get the clapperboard. Chiori ma. Actors to your ตา position. เบียเข้ามา Camera, action. Enough, villain. Pay for the death of our mother. You're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? Your crimes are evident. อุ้ยเพลงโอ้เพลง Drop your weapons. อุ้ยยิงจริงด้วย Justice will prevail. Not bad. The actors' emotions were เฮ้ย all อี on เวนต์นี้น่าจะ point. เบาสมอง Let's เลยทุก keep คนเพราะว่า that ดี tape. แล้ว We'll move on to the next scene. You mean Did you really think you'd get away? Shavras? You can keep your Mora, and you can go to hell. ไม่ได้อากาศ Excellent! That was beyond mesmerizing. Let's make a film that'll make some serious waves in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean, the good kind of waves. อุ้ยโค้ดมาแล้วทุกคน ขออนุญาตนะ ดีจัง เอ้ยแต่อายากากมีบทไม่นะโยไม่อยากโดนแกง น้องโยโดนแกงตลอดไปว่ะทุกคน คนแรกนะฮะแปะไว้ในเดี๋ยวแปะไว้ในนี้ครับแปะไว้ในตัวใน YouTube นะ RS 99D 5 LVTM 6V นะแปะไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวปักบุตรไว้เลยแล้วกันนะครับที่แน่ๆอายากะโยเอมิยักษ์รีแลนแน่นอนทุกคนแล้วนางเอกทั้งในอีนาซึมะนางเอกฟอนเทนแต่ถ้าดูแล้วอีเวนต์ไอแพดนี้ไม่น่ามีอะไรเยอะไม่น่าตึงน่าจะชิวๆเบาสมองนะมา Welcome back to the version 4.3 special program, everyone. I'm Sarah Miller-Cruz, the voice of Lumine, and today นะฮะคน I'm ภาค joined ลูมีน by แล้วก็ Hey everybody, I'm คนภาค Brenna ลูมีนและคน Larson, ภาค the นาเวีย voice นะ of ครับ Navia, president of แล้ว the ก็เป็น Spina คนภาค Rosula. ของ And ตัว I'm Erica Lindbeck, the voice of Shavras. Yay! Oh my gosh, I'm so Yes, excited. yes, This is the first time we've had you two on the special program. ก็จริงทุกคน So excited. It's so great. ครั้งแรกนะ Okay, so actually, we have a tradition on the program where we all get to sing everyone a little song. Oh. Huh? Okay, nice try. I've seen the special programs before. You don't want to sing a song? We can sing a, like, a I little love song singing, about listen. Genshin. You know, บรรยากาศน่ารักมาก Genshin Impact. No, okay. Back to business. Okay, like we mentioned before, this program is sponsored by the Chioria Boutique. So while we're sharing content from version 4.3, I also wanted to get some inspiration for shooting commercials for the boutique. We don't want to let our clients สนับสนุนโดย Yeah. คุณนี่น่าเป็นผู้กำกับแทนแล้วก็ตัวชิโอริเป็นน่าจะเป็นแบบเบอร์ดีไซเนอร์อะไรอย่างงี้แบบเป็นคนอ่านบทดีไซเนอร์ As you แล้วก็ already saw เป็น in คน the เขียนบท trailer, อะไรอย่างงี้ป่ะ Navia and คุณนี่น่าเป็น Shavras ผู้กำกับ are new playable characters. Yay! I'm sure many of our viewers are already familiar with Navia after seeing her throughout Fontaine's Archon quest. But who is Shavras? Who indeed? Other Fontaine characters have already mentioned Shavras before in their voice lines, but Shavras will finally be making an official appearance in version 4.3. I'm so เชฟจะมาแพทมาใน 4.3 แน่นอนนะครับจะปัญหาครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเนี่ยแหละ แต่ผมมีรางว่าน่าจะครึ่งหลัง Take the lead role in our commercial. คงไม่เอาเขาคงไม่ใจดีเอานาเวียกับเชฟมาด้วยกันหรอก แล้วเชฟอ่ะผมไปอ่านมาไปดูความฝันมาซึ่งคิดว่าตัวแพทมันไม่น่าจะนั่นเนี่ย Wait, ตัว Erica, สคริปต์ไม่น่าจะเข้ากับตัวนาเวียได้ actually a really นะ well-sounded product placement for Chioria Boutique. You're amazing at this. I know it sounds like product placement, but Shiori really was the designer who created Navia's outfit. Next, แต่ชิโอริไม่ใช่เป็นคนดีไซน์ชุดอายากะนะทุกคนชุดนาเวียนะเอ้ยเป็นชิโอริเป็นคนดีไซน์ชุด นาเวียป่ะเดี๋ยวไปดูนาเวีย I กันก่อน always นะค say รับ that blind optimism isn't the answer. If you want a bright future, you have to go out and seize it with your own two hands.
เพลงแบตเตอร์นี้ไม่เคยเห็นปะ This one's got your name on it. A proper send-off from the Spina with love. เฮ้ยผมไม่เคยได้ยินเพลงแบตเตอร์ตรงนี้เลยนะ I'm sorry, can we take a moment to appreciate how perfectly Chiori customized Navia's clothes and accessories to reflect her personality? She clearly pays a lot of attention to อั the นนี้ small นะฮะก็ details. นาเวียนะฮะเป็นท่านประธานของแก๊งกุหลาบดำกุหลาบน้ำนะฮะ great. แล้วก็เป็นหัวหน้าที่เก่งมากนะครับ While แล้ว we're ก็ on เป็น this คนที่ topic, though, น่าเคารพนับ Navia's ถือนิด parasol seems หน้าที่ pretty หน้าที่ interesting. ดีๆนะครับผม On the outside, it looks like a delicate accessory used to block out the sun, but on the inside, there's แต่ elegant actually แต่ a elegant มาก secret นะ firearm that can be แต่เพลงนี้ used เพล to งเปิด ward ตัวละคร off ฟอนเทน enemies เลย at a ใช่ไหม moment's notice. ใช่เพลงเปิด Elegant ตัวละคร and ฟอนเท fierce นนะ all at once, just like Navia herself. Exactly. Even when it comes to her นี่ enemies, นะครับผม Navia is not the type to eschew basic etiquette. ก็ So นา she เวีย prefers เขา to ที่อ่านนะ maintain ขอดูก่อนนะ appropriate distance while in combat. ก็ตี While ปกติ using อันนี้ her ตีปกตินะครับ elemental ผม skill, และจบคือสกิล E Navia นะฮะ opens นา her เวีย gun จะได้เคลือบ barrel ท่าขิง and นะ fires multiple Rosula shard shots that can ใช่ pass through เป็นช็อต opponents, เห็นสเต็ปที่อยู่ dealing ด้าน geo ข้าง damage เลยทุกคน upon a successful strike. Ooh. For a period แล้ว of ก็ time มันจะ create ฉากอ after อกมาใช่ไหม using ฮะ her อย่างที่พ่อเห็น elemental นะ skill, Navia's ก็ normal คือหลังจากใช้ charge ได้ and elemental plunging ฉากนะครับ attacks สกิล will E deal นะฮะซึ่ง increased damage create and มาจาก become infused ตก with ผลึ the ก power นาเวียจะได้รับ of คริสตัล Geo, ชาร์จ which ที่เห็น cannot ต้องเป็น be สแต็กปืนตรงนั้นนะ overridden. ทุกคน But when Navia's ยิ่ง in จำนวนชาร์จ combat, เยอะเท่าไหร่ there อ่ะ are มันก็จะ these ทำให้ little ดาเมจ markings around her that มัน look ก็จะ like ยิงได้แรง bullets. ขึ้นมั้ง I wonder if that's some sort of ammo for the gunbrella? Oh yeah. ก็ยิ่งมีตัวชาร์จ Yes, ช็อต you มากเท่าไหร่ guessed ก็ it. สา When มาร a ถทำให้ character in Geo the Damage party มากขึ้นนะ obtains ทุกคน an elemental ผมเห็น shard นาเวีย created เขาเล่น from ที the มเป็น crystallized reaction, Navia will gain crystal shrapnel ใช่ charges. ชาร์ลอตเหรอ Navia will ทำตกผลึก consume น้ำแข็ง these charges after unleashing her โอเคอยู่นะ เพ elemental ราะว่า skill. ชาร์ลอตดีนะ Her skill damage Abado increases with the number of charges that she's accumulated. เขาเคยเล่นกับ Oh, อาบา okay, โด okay, นะ okay. So you're เล่น saying กับอาบาโดได้ that สบายเลยเนี่ยถ้า Navia's เก็บผลึกอย่างเงี้ย elemental skill becomes more powerful if she works together with เล่ other นกับชาร์ลอต characters ก็ in ได้ the party to trigger the crystallized reaction. ทำยังไงก็ได้ให้ทริกเกอร์ exactly. ทริกเกอร์ทริกเกอร์ Navia's ทริกเกอร์ไอ้นี่ได้ทุ elemental กคน verse calls forth the Rosula แล้วก็ Dorata activate นะฮะ Salute, which unleashes a massive bombardment on opponents in front of her, ปืนใหญ่ periodically แน่ๆ dealing geo elemental damage. แล้วจะทำ damage I should also mention that damage Navia will damage ธาตุหินนะครับ accumulate ทุกคน crystal shrapnel charges at certain intervals if she strikes enemies with the Rosula Dorata Salute. Ooh, now that Huh? salute is spectacular. That's awesome. คริสตัลไลท์มีประโยชน์แล้วนะทุกคนเนี่ยดีมาก likes to perform firearm salutes before important negotiations. You know, as a way to celebrate future success. And don't misunderstand, you guys. It's not an intimidation tactic at all. Oh, okay. Yeah, I guess that's just the Spina's way of showing respect in their own way. Yeah, มันติดมันทำให้เก็บสแต็กได้ด้วยใช่ไหม ดีมากเลยนะ As the president of the Spina di แล้วก็ Rosula, แน่นอนนะฮะ Navia แพส is ซีฟของ always นาเวีย trying to collect the latest ได้รับรางวัล intel by 25% จากการ exploring สำรวจ all ฟันเทน corners นะ of ครับ Fontaine. เรียบร้อย When Navia is dispatched on a นั่นเก็บ 20-hour ผลึกแล้วก็ใช้ส expedition กิล in ท่านะทุกคนนาเวีย Fontaine, นะ rewards gained will be increased. Okay, so we just mentioned that Navia แล้ว is ก็ the แน่นอน president นะฮะ of เนื้ the อเรื่อง Spina Story di Quest Rosula. ของนาเวียนะครับ So I think we should bring up Spina's contributions to averting Fontaine's prophesized crisis. I mean, it was all ในเรื่องของ thanks นา to เวียก็ Navia's น่าจะเปิด leadership. เลยมั้ง Exactly. คิดว่านะ Some people even lost their lives during that disaster. I'm certain that those events weighed เป็นตำนาน heavily on Navia, but she remained tough and committed to leading the Spina. Yeah. Yeah, and while we're on the topic of Fontaine's crisis, though the prophesized dangers are over, the town is probably still busy rebuilding everything, right? I bet Navia's going to be occupied with that แต่เคว for ส a ประจำตัว long นาเวีย time. คือแบบ Oh, ต้องบอก definitely. เลยว่านาเวีย And that's something บ that ทเยอะมาก travelers will be able ตั้ง to แต่แพ see ท for themselves. 4.0 Navia's 4.1 อาจจะแห้งไปนิดนึง อาจจะมีในบทของ New Village แต่ will become 4.2 available in version ก็ช่วง 4.3. แรก The ๆเนื้อเรื่ Spina องหนัก will มาก be เนื้อเรื่อง working หนัก diligently นะ to rebuild Poisson. ผมอยากให้ Though เอาจริงๆนะ repairing the ผม houses อยาก will ให้ be straightforward, ตัว the emotional distress พี่ซิลเวอ may ร์ be กับไวรัส much more อะมันฟื้น difficult คืน to ชีพอะ address. If you're curious ถึงแม้ about เข้าใจ how แหละมัน Navia การ and ตาย her มัน crew มี are อิม going แพ to กอะแต่ proceed, ผมอยาก then be ก็อยาก sure ให้ to เขา check it ฟื้น out. มาเพราะว่าเขาก็ไม่สมควรที่จะตายเพราะนามทะเลบาปากาศ I'm looking too. forward to seeing what happens. Okay, so now that we've introduced Navia, it's time for Chevres to be in the spotlight. แล้วก็ตัว Okay, เช I ฟ know เลสนะครับผม she's a เชฟ newcomer. เลสนะ You ทุกคนอ่านว่า probably can't เชฟเล wait ส to learn more about Chefless. her. So let's get right Chefless. into it. Okay. Yeah. Um, hmm. เอลิก้า How วินเบกเป็น should คน I ภาคแพ้ introduce ทุกคน her?
First เอ๊ะ off, ดูก่อนนะเอลิก้าลิเบก Chevros นี่ is the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. เดี๋ยวแป๊บนึง It's ได้ไหม a ทุกคน Fontanian organization that handles all ทำไม sorts ผม of คือคุณ difficult เอลิก้าลิเบก cases จังเลยวะ and dangerous criminals. Ooh. She doesn't like to appear in public without good เอลิก้าลิเบก cause, นี่คน so ภาค if นี่ you happen to ค run น into ภาค her, อะไรวะ it's ใน likely ใน that you're โฆษ in ณา some sort of trouble. But คนภาค as อังกฤษ long ในโฆ as ษ you're ณา a โฆ law-abiding ษณา citizen, there's no ไอ้ need น้อง to แว่น worry. น่ะชื่อว่าอะไรนะ Chevros is actually really easy to get along with ชื่อก่อน outside of work. แต่ดู Feastos are just the best snack. They're easy to carry with you and go with so many sauces. อุ้ยเป็นหอกว่ะทุกคนใช้เดนแบตด้วยปีมันเข้าเนี่ยพุทธบาทพุทธบาทสกุระจำได้แล้วก็คนภาคนี่ในเป็นนอกแฟนตาซีอะทุกคนเป็นนอกแฟนตาซี7อะที่เป็นผู้หญิงนะฮะ What? That was so fire. And I am not just talking about her skills. Oh my gosh, look at her idol animation. I love that she loves snacks. That เขาเป็น is คนชอบกิน so ขนม She's a มา girl's ทุกคน girl, and she gets it. She gets it. She really does. She's not exactly what you'd expect from the captain of the special patrol, though, right? I guess that's kind of true. I mean, Chevros' work as a captain can be เป็นคนยิงปืน really นะ stressful. I mean, I can't blame the girl for indulging every once in a while to relieve some stress. She even adjusts her training regimen to make up for her ชิ snacking โมจิ habits. ชิโนะฮะ In fact, she trains more than any other member of the special patrol. Her platoon really admires her for that. Wow. Okay, she's got some willpower. That is awesome. เขาประ She's กาศคน really ภาค admirable. ชิโอดีแล้ว The เหรอ Special ชาเคทั Patrol สึอา prioritizes ยา combat นักเนี่ย ability นะ above all else. So the organization often attracts some eccentric personalities. Okay. Yeah. The Special Patrol used to have problems with insubordination, but ever เขา since ประ Chevros กาศ took คนภาค control, เยอะมากแปล everyone ว่า has fallen เฮเบิล into ในอนาคต line, แน่นอนทุก which คน does not surprise me at all. She commands respect among her peers, and she's a formidable ชาเค fighter. ทัสึ And อายา she นักก็คน leads ภาค by นิโนะใน example. Though she demands โค excellence from โค her โตบันโน platoon, ฮายา she holds herself to ฮานาย even เมะทุกคน higher standards. แล้วก็โคโตรินี่เด็ด She always ไล tries to ฟ์ be an นะ example for others to ที่ของ follow, กอ whether it's คุณคุณแล้วก็ investigating ซูกุฮะ cases จากสอน or อาร์ต in ออนไลน์ marksmanship practice. And it looks like Well, a that's a good lot hack. of her Nice skills thought, Adley. involve using a musket. She must be a pretty good shot. For sure. Chevros and her musket are basically อ่านี่ partners in นะครับผม crime. They're ตีปกติไม่มีอะไร inseparable. มากนะ She definitely knows her way around a firearm. Chevros uses her musket to fire at opponents อันนี้ส during กิล her E นะครับ จะ elemental ยิง skill. ศัตรู For a ยิง period of time after unleashing ยิ her งใส่ elemental เพื่อ skill, ยิงใส่ศัตรูนะครับ Chevros ทำ AoE will ให้ damage แล้วก็ continuously ก restore ด HP to the เล็กกด active อีค้าง character เพื่อ on the เล็ง field. นะฮะ During her elemental burst, Chevros fires an explosive อันติก็จะ grenade เป็น with ยิง her ลูกตะกั่ว musket, นะครับผม which will split into secondary explosive shells upon impact. Haha, impact. Whoa. Wait, I noticed that Chevros has bullet-like markings Beep, around her beep. during combat. Can แผ่นนี้ she มีแต่ปืน shoot ว่ะ a ทุกคน special type of ammo? That's right. Chevros obtains an overcharged ball when a nearby party member triggers อัน the นี้แท็กสเต็ก overloaded ที่อยู่ด้าน reaction. ซ้ายของตัว Holding เชฟเลย Chevros' นะเป็นโอเวอร์ชาร์จ elemental บอลนะ skill เป็น will สายโอเวอร์ consume this เป็น special สาย ammo to unleash an even more สาย powerful overload นะทุกคน pyro attack that covers a larger AoE. This attack will also grant an attack buff คิว to ได้แล้วก็ all ทำ damage ได้ pyro ระดับ and หนึ่ง electro characters in the party. Okay, so that's where the name overcharged ball comes from. Uh-huh. Chevros actually came up with the name สายไพ่ herself. She was reading a สาย novel where the สาย protagonist overload ว่ะทุก believed คน that names held a โอ้ lot น่า of สนใจ power. นะ If you give something a cool sounding name, then you've given yourself an สาย overload advantage นะ over your enemies. หอกเฟโว That แน่ kind of เลยทุก logic คน resonated with her, I guess. ใช่เลย Well, I guess she has a point. Oh, I should also mention what happens if Chevros is paired with all pyro and electro ถ้าเกิด characters. If your party contains at ถ้า least เกิดตัว one น้องนะครับ character of either type, then triggering the overloaded reaction will cause an opponent's pyro and electro resistances to decrease. โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Okay, คือ so ถ้า it เกิด seems ใน like ทีม Chevros มี could really ตัวอย่าง shine น้อย in ธาตุ overload ไฟ team. แล้วก็เป็นธาตุอิเล็ก But โทรอะอย่างน้อย I มีสัก also ตัว did หนึ่งอะทุก notice คน that Chevros ก็ isn't คือในที solely มอะถ้าเป็น limited to a musket. ไฟกับ She สาย also ฟ้า uses ก็ the จะ pole arm in ทำให้ combat. ลดต้านทานไฟกับต้านทานสายไฟฟ้าด้วยนะ I feel like I'd be pretty nervous น่า if สน she ใจนะ came เนี่ย after me. Oh, for sure. สายโอเวอร์โหลด Most นะ people who have เหมือน something สี่ to หรือสาม hide ที่เขา avoid พ her ยายาม like เล่น their สับแล้ว lives เขาพ depend ยายาม on it. And ทำทีม maybe ที่ it แบบ does. ไม่คนไม่ค่อยเล่นกันอย่าง In all นาเวีย seriousness, เขาจะ though, that's why ทีมตกผ Chevros ลึก trains ส่วน so ตัว hard. She has เช to ฟ be พลุ able ส to catch a wide variety Team of cunning Overload criminals who try to evade her at all costs. ทีมโอเวอร์โหลด So อะ when เมื่อก่อนจะ Chevros เก่ง is in มาก your นะแต่โดน party, เนิร์ฟนะครับ stamina consumption from แล้วก็ใช้ sprinting สตามินา is ในการวิ่งน้อยลง decreased. นั่นเองนะฮะ Oh, I love that. เกิดมาผู้ใหญ่จ These ริงๆ two เนี่ย new characters are great. Both of them would be great leads in our commercial. I don't know, it's so hard to choose. I know. And I will make this even harder for you. Oh no. We're about to take a look at what event wishes that travelers can look forward to in version 4.3. นะ
the candidate pool for the lead role of our commercial is about to get even bigger. Oh no. นาวี In ผม the เปิด first ซีของ half แน่ of นอน version 4.3, Oh travelers my. can look forward to event wishes for Navia and Ayaka. A new 5-star claymore, Verdict, will also be featured in เฮ้ย the แต่ตู้ weapon นี้ดีนะ event นาวี wish. อายากาศนี่ In คือ the ดีมาก second นะ half of version 4.3, we'll have returning event wishes from the Raiden Shogun and Yoimiya. โยมิยะ During เท this พอีก time, นะ Chevrolet will also receive a huge drop rate boost. Yay. Be sure Oh, to but check don't them need out it. if you're Don't cut me, interested. Nima. That's awesome. Travelers can also look forward to 2 new artifact sets in version เทพ 4.3. ตลอด Songs ไป of Days Past แล้วก็ and มี Nighttime artifact set ใหม่ Whispers in the ว่ะ Echoing น่า Woods. สนใจ Be แฮะ sure to keep an eye on future announcements to learn more about them. This seems like the perfect time for our first break. We've shared a ton of information so far, ดีจัง and I bet travelers could use some time to digest ไง it จ้า all. สวัสดีครับ คุณนายแอม สวัสดีครับ Definitely. ยินดีต้อนรับนะ Let's take a break while we take ทำ a ไม look at the ไลฟ์ second group ไลฟ์ of ใน redemption YouTube ไม่ขึ้นอีก codes. แล้ว The แชท version YouTube ไม่ขึ้นอีกแล้ว 4.3 แย่ special จัง program is brought to you by Chioria Boutique and will return shortly. อุ้ยนางเมียสวยนางเมียสวย แต่ไม่ใช่เมลัสกับซิลเวอร์แล้วอะเป็นคนอื่นแทนน่าเสียดายเหมือนกัน ชอบด้านหลังมากเลยอะ นะฮะก็เตรียมเดี๋ยวรับโค้ดที่2ต่อเลยนะครับผมถูกเปล่าวะ U B E R Q C 4 C 4 M C T 4 P Z นะโค้ดที่2นะครับเอาไปเลยนะครับอย่าลืมไปกรอกด้วยนะได้รับ3เพชรไพโมเจม100 เจมแล้วก็หนังสืออัพประสบการณ์5 อันนะครับผมข้างหลังดีจังเลย ยังเป็นมากระลองนะทุกคน Welcome back, everyone. So, we've thoroughly discussed our casting คนที่ options 2 for นะครับ the ผม Chioria Boutique commercial. แล้วก็อีเวนต์นะครับ But Roses and the Muskets content นะ of ครับ the ผม commercial is also important, ได้ right? อาวุธ Do you have any ideas? อาวุธชื่ออะไรเนี่ย If we're Ultimate making a commercial Overlord for Chioria Mega Boutique, then Magic how Sword about we ชื่ออาวุธเบียวมากอะ include some event footage เดี๋ยว of ดูคนเดียวเลย Yay! Chiori is แล้วก็น่า actually จะเป็นของ going อั to พอาวุธ appear อัน in นี้ the จะเป็น event ที่ขัด for อาวุธ version นะทุกคน 4.3. What? Well, the travelers have been able ชื่อ to ดาบ see อะไรวะ her store in the Ultimate port of Overlord Fontaine. Mega Magic We'll Sword finally get to meet her in person. Yes, I know. และเป็นเทป Travelers เหมือน can เทป also เหมือน look เทปไอเนี่ย forward ทุกคน to เทป meeting Ayaka เทป and ฟิล์มอะ Ayato in Fontaine. ใช้เทปฟิล์มในการขัด Chiori อะ suggested that they should stop by, so here they are. So cool. Hey, this is actually The the perfect super time duper for a invisible word from our shiny sponsor. An Inazuma-born fashion icon, Chiori! Chioria Boutique is your one-stop shop for the latest and most influential fashion in ดาบสวย Fontaine. นะเนี่ยว่าไป That is right. Chiori is acquainted with the Kamisato siblings because she's also from Inazuma. เจียวนี่เขาเป็นคนที่คุ้นเคยกับตัวอินาสมะกับ and ตัวคามิซาโตะ recommended นะครับ that เขา they มา make จาก the อินา trip สมะ to เนาะ Fontaine for the Fontanalia Film Festival. เป็น So เทศกาลฟิล์มนะ exciting! Will you tell us more about the Fontanalia Film Festival? Oh, the Fontanalia Festival was established to commemorate the legendary Loch Knights. According to the myths, they went on a quest to search for the Oceanids and eventually welcomed the Hydro Archon Egeria to Fontaine. อยากได้นาเว It's ซี one ผ of ม the มากเลย most แต่กลัว important รุนเดช festivals ห in นักมากอะ Fontaine. ไม่อยากให้ Like รุน what เด the ชเลย Windbloom เนี่ย Festival is to Mondstadt and Lantern Rite is to จริง Liyue. So exciting! The เดี๋ยวเราต้อง Fontaine เป็นยังไง Film บ้าง Association proposed the Fontanalia Film Festival earlier this year. And during this time, แต่ the เซเวีย public มา may นะทุกคนเมื่อ submit กี้ผมเห็น films เซเวีย for ซาเวียเป็นคน evaluation. ที่ The ถ่าย entry with ทำหนัง the ใน highest อินาสมะ score will be given ถ้าใคร the เล่นเควส Farina โลกในอินา Award สมะ by the นะ association. Well, we can see Farina working with Ayaka and the others here. เชียวเรียกยังเป็นคนมาจากอินาสมะแต่เขามา Does ทำร้าน this ขายเสื้อผ้า mean ที่ that ฟอนเท there's น a chance นะ that ทุกคน Farina might win the เป็น Farina ออ Award? ริจินอลมาจากออริสมะ Okay, ก็ now ลงมา I'm เหมือนโทมัสออริจินอล intrigued. มาจากมอนสเตดอะแต่ก็มา Well, ปักหลัก I'm อยู่ที่ sorry, อินา but ส I'm มะอะไร gonna อย่าง have เงี้ย to leave you in suspense. If travelers are curious about what Ayaka and the others are doing in Fontaine, or how Farina fared, you'll just have to play the event when the new version becomes available. So, we know that several friends from Inazuma will be in Fontaine for the Fontanalia Film Festival, but travelers have so much more to be excited about. มีอะไรน่า Travelers สนใจ will บ้าง also ทุกคน have the opportunity to participate in a variety of activity booths during the festival. Each one will have a different theme. So cool. The first activity booth isนี่ the activity แรกนะครับผม 1,000 pace interdiction arc minute sharpshooting zone. In this activity, อันนี้ travelers คือ will use the special security and surveillance patrol simulation device to สไน practice เปอร์ว่ะ targeting headshot and shooting opponents. Yep.
The special patrol wanted the public to experience how fun target practice can be. And the second activity booth is called Trick Shots Tricky Lights. In this activity, travelers will use the studio's special lighting effects to film a fight scene. Take advantage of the buffs brought about by the special lighting effects to defeat an endless stream of opponents and obtain a higher score. So cool. Those special lighting effects are really giving off old movie vibes. เฮ้ย Now เท่ these movements are also super smooth. เท่มากทุก It's คน all so atmospheric. Oh, for sure. เก็บสแต็กไว้ให้เป็นฟิล์มนะทุกคน Everyone แสงพร้อม is อะไร enjoying พร้อ the ม fun and games. เอฟเฟกต์พร้อม Travelers will meet a contract employee at the third activity booth. อันนี้อะไรเนี่ย She อัน needs ที่ some 3 help with her demanding client. นี่คือ During the activity Extreme Drive, travelers will help her test out stabilization mecha balls. เฮ้ย Look at how the traveler chases Lên mình after khó those ạ. stabilization mecha balls. Okay, I bet that contract employee Anh ấy cười can lại ạ? relateวุ่น since วาย she's มากเลย being อะ chased down by that client. Totally. เฮ้ย Stabilization mecha balls seem พัง pretty นะฮะเบ ordinary, ต้า but they're actually very สามัคคีคือพัง agile. อีกแล้วเหรอ They'll automatically avoid all testers by moving in the opposite direction of your movement. อ๋อ You can find jump boosters around the testing grounds. Travelers can use them to jump higher and further, เกม which คือ is มันคือ perfect เหมือน for quickly เกม traversing ต้อน to แกะ the กับทุกคน other side มัน of คื the อเกมต้อนแกะอะ stabilization mecha ball. ให้มาฝากตัวเองเหมือนใน Travelers in co-op matches will have เหมือน to find ใน a way เกม to อะไร herd สักอย่าง as ใน many ตัวเนี่ย stabilization ทุกคน mecha balls into their แต่ target ไม่ใช่ area ปาร์ตี้ as แอนิมอลนะทุกคน possible มัน within the time limit. The more mecha balls that end up in your area, the more points you'll earn. The fourth activity booth is called Into แล้ว the ก็มีอีเวน Frame. ต์ต่อนะฮะ In this activity, travelers will get to shoot their own scenes by experimenting Hey. with different camera positions and narration techniques. Cool, we get to make a movie. That's awesome. มันถ่ายช็อตมูฟี่ Travelers อะไร might เงี้ย remember helping out Xavier with some filmmaking back in Inazuma, but this seems more professional. Wait, maybe this can be the inspiration for our commercial. โอ้ยดีจัง อยากได้ท่า Now นั่ง that แบบ I เนี้ย think about it, a Fontanian man went to เฮ้ย Inazuma มัน to ถ่าย shoot ฉาก a หนัง film. มันถ่าย I เป็นเฟรม guess international travel can be a source of artistic inspiration. ถ่ายฟิล์มนะทุก That คน must have also been true in Chiori's case, since she opened Chioria's boutique in Fontaine. Ooh, that could be a strong theme for our commercial. Actually, Ayaka and Ayato aren't the only Inazumans traveling abroad in version 4.3. Kuki Mìnhถ่าย Shinobu cutscene just nha,ทุกคน arrived in Liyue for her class reunion. Yeah, and Hả? Ito decided to มันมา tag อีกแล้วเหรอ along as the boss of the เฮ้ย Arataki อีเวนต์นี้ผ่อน gang. คลายแน่นอนนะทุกคน And he brought his ชนด้วง Onikabuto with him. I think he plans to train his beetles ศึก for ชนด้วง battle. อีกแล้วนะทุกคน Yeah. The Arataki Blazing Armor Beetle Battle Boot Camp. ฮะ That พัตตาคาร name ก่อน is มินเหรอ definitely very Ito. ไปที่หลีเย่ว่ะ Right, for sure. And there was also a beetle battle event in version 3.4, right? Ito battles against a super Hey, powerful Lee-chan. beetle battler. I believe his name was Grandmaster Hanakado. ชนด้วงกลับมาอีกแล้วนะทุกคน Grandmaster Hanakado made an impressive showing during the last beetle battle event. คือ This time, ตอนแรกชน he's ด้วงมาอยู่ made ที่ the อินา trip ซึ to มะ Leo เขา with มุ่งไปยัง Ito. ที่ It seems like the two of them นะฮะ have met a mysterious new beetle battle master. What? Who is it? Tell us. Tell us, tell us, I'm sorry. I'm sorry. I can't give that away. แผ่น Travelers นี้ will แผ่น have คลาย to แน่นอน discover นะ their identity อีเวน during ต์ the event. ตอนนี้มีอีเวนต์หลักๆก็คือฟรี Aside เฟสติ from วัลนะ meeting ครับ this mysterious new beetle battle master, travelers can also look forward to new ways to battle. While the ผมเห็น movement ข้าง and หลังน่า charge กลัวมากทุก mechanics คน remain unchanged from the original event. Travelers can now also instruct Onikabuto to use guard to defend อ๋ against อมีการ์ดด้วย electro bullet อ๋อใช้ and การ์ด jet ได้ด้วย stream นะ attacks. ผมเห็น Make use of the movement, charge, and guard strategies to topple your opponents no matter what they throw at you. Master them, and you'll be ready to มี tackle การ์ดด้วยมีสะท้อนด้วย ultimate trial of the strong. ด้วงอะไรวะเนี่ย Ooh, trial of the strong. Travelers can look forward to encountering an old friend in the Fontanian นะฮะแล้วก็ countryside. ตามหา That's right, สมบัตินะ Ullman เพื่อรับ came to ไอซีรีส์ Fontaine ตัวใหม่ and he brought นั่นเอง his นะ treasure ฮะ map and treasure-seeking Sealy along with him. Yay! Our mini Sealy friend is back! It's โอ้ย so ซีรีส์ลงใน cute. น้ำได้ด้วยนะ Travelers can help restore the ไม่ได้ Sealy's ไม่น่าได้อันนี้ vitality เป็นซีรีส์ by สำหรับอีเวนต์ absorbing เฉย energy from the locations that are marked on Ullman's treasure map. In return, the Sealy will guide us to the locations of buried treasure. After collecting ancient iron coins during this event, you can exchange them for เก็บเหรียญนะ various อันนี้ไม่มีอะไรมาก rewards, นี่ใครรู้ก็ including น่าจะ a ไม่ mini ยากนะฮะ Sealy in your แล้วก็แลก preferred ซีรีส์ที่ color. ต้องการได้นะ Ooh. Okay, so in the event preview, it looked like some of the treasures located underwater, but when I first arrived in Fontaine, I discovered that Sealy couldn't follow me underwater. Is this treasure-seeking Sealy different? That is very observant of you. Oh, thank you, thank you. In this iteration of the Lost Riches event, a new mini Sealy named Brilliance will be available. This new mini Sealy can travel underwater. Amazing!
คือซีรีส์ตัวอันนี้ซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์ในไม่ใช่ซีรีส์ในที่เป็นตัวหลักนะทุกคนซีรีส์ในอีเวนต์ You สา might มารถถ่าย also ได้ come นะฮะ across a mysterious domain guarded by a unique swordmaster who searches for the meaning of battle. During the Dance of Resolute Will, travelers will get the chance to participate in 5 วัน combat นะอันนี้ challenges. 5 วัน Each challenge stage will contain 2 rounds. มีทดลองตัวละคร Travelers must select their party compositions before the challenge starts. One of your chosen characters must be used in both rounds, but no other character can be อ๋อ เลือก repeated. ตัวละครได้แค่ตัวเดียวที่เหลือเลือกไม่ได้นะโอเค After you complete a blade dance objective during a challenge, you will obtain ต้อง a ทำ heightened verve buff. Defeating ทำ opponents อัน while นี้เหมือน heightened มี verve เงื่ is อนไขที่เรา active ต้อง will ทำไม่ได้ grant ทำ you ดาเมจ more นะทุกคนมันคือทำ And เงื่อนไขตามที่เขากำ another หนดไว้ old นะ friend is returning in version 4.3. ใช่ That's right. It's รีเบน Lieben. กลับมาแล้ว And if Lieben is around, then that must mean we'll have a Lieben chance กลับมา to แล้ว trade นะฮะ a ทุก bunch คน of items for primo gems again. ที่รีเบนจะสปอยอะไรอีกวะทุกคน Okay, so it looks like Lieben isn't the only old friend we'll be reunited with in version แล้วกลับไป 4.3. ต้องเป็นมอนสเตอร์อีกเดือน Several familiar faces will be Wait, joining God. the Genius Invocation TCG. After this update, travelers will have the opportunity to challenge characters around Fontaine. Ooh. A new Funny. Fontaine-themed table customization will also be available. I'm so excited to see players challenge some Melazines. I know, so exciting. Mhm. Travelers can look forward to the addition of several new cards, including 6 new character cards, เยี่ยหลานด้วยเหรอ plus 5 new monster cards, such as Dvalin, มีดาวาลิน Signora, ด้วย and ซินโยล่า Ajdaha แล้ว will be ก็ obtainable Ajdaha from ด้ the วย corresponding tavern challenges. But that's not all. The Forge Realms Temper event will also be making a reappearance, and there will be an update to the heated battle mode. Be on the lookout for future announcements. เท่ There's จัง TCG content to look forward มี to แต้มด้วย outside นะ the game as well. The Genius Invocation TCG Asia Invitational อัน will นี้ก็ officially begin in January 2024. Travelers can look forward to some friendly competition between 16 of the top TCG players all across Asia. I heard they're some of the best in the region. อันนี้แข่ง So TGC cool. นะ Be sure to follow the Astro ผมไม่ได้ Carnival ไม่ได้ X แข่ง or ก็เลยไม่ Twitter ได้เล่นก็เลยไม่ account รู้ว่า to เป็นยัง stay ไง up บ้าง to นะ date on the latest แต่ news นอกนั้น about ดี this มาก epic showdown. Oh my gosh, this is all so exciting. Well, hang on to that feeling, because we're taking a short break to look at the next group of redemption codes. We'll be back to sharing more exciting information about version 4.3 in just a moment. ต่อไปโค้ดต่อไปนะฮะ อุ้ย รูปนี้มันอะไรกัน อันหนึ่งนะ ก็ไปโค้ดไว้ก่อนนะครับ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะ อีเวนต์ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่อะอันนี้คือโค้ดที่ 3 แล้วนะฮะ อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับทุกคน โค้ดที่ 3 อยู่ตรงนี้ อันนี้โค้ดครบแล้วนะทุกคนก็ 300 พันโมเจมนะอย่าลืมไปรับด้วยนะครับถือว่าแผ่นนี้ผ่อนคลายมากเลยนะ เอาจริงผ่อนคลายกว่าที่คิดนะ เพราะว่าผมนึกว่ามันจะมีเนื้อเรื่องตึงๆอ่ะอย่าง Welcome back, travelers. We've introduced a lot of content, and 3.3 เนี่ย 3.3 นะทุกคนใน 3.3 ในตอนแพทบันเดอร์ก็ Honestly, ตึงอยู่นะ แต่ไม่ได้ตึง our มาก promotion is definitely shaping up. ก็ตึง But before we reveal our new idea, Oh. let's dive into the system optimizations that the project team has prepared for version ดูดิ 4.3. optimization นะครับก็ quality First, of we life have some update นะ artifact-related optimizations to introduce. With an ever-increasing amount of artifact sets to choose from, many travelers may have been hoping for a better and quicker way to filter and locate desired artifacts. After the version 4.3 update, travelers can check out artifact set recommendations for a มี given character recommendation to set ด้วย see เหรอ what artifact sets active players have been choosing for that character ดีนะ recently. That's cool. In Dina? addition, an automatic locking function has been added. Now, when filtering artifacts in your inventory, filter you can artifact. lock the artifacts that fit your filter specifications in Filter batches. artifact ดี With มาก the ทุกคน automatic มัน locking ควรจะมี function, ตั้งนาน newly แล้ว acquired artifacts that fit your locking criteria will automatically be ความเจริญ locked and added to your inventory. Oh, that's awesome. Travelers can have up to 2 preset auto มันควร lock จะมาตั้ง plans นาน for แล้ว each artifact set. Travelers can choose their own or follow the recommended settings summarized for active player data. Since it may take some time to collect the necessary สามารถ statistics, auto lock new ได้ทุกคน artifact sets will not feature recommended locking ความ settings เจริญ immediately. นะ Okay. Yes. ความเจริญ Of course, if you can lock artifacts in batches, you can unlock them in batches as well.
Travelersแล้ว can ก็ look สามารถกด forward unlock to ด้วย both of those manual features ได้ in นะ the ทุกคน new update. That's not all though. What? Travelers will be able to sort artifacts by 3 different attributes. Plus, the artifact enhancement screen will allow travelers to add a greater amount of enhancement materials at once. An enhancement limit feature อัพเทียร์ได้ will ต่อ also ไป be เลย available. Hopefully, these optimizations will not only make artifacts อ๋อ easier ดี to ๆนะทุกคน find, but also ค quicker วาม to เจริญ level. Be on the lookout for future announcements to learn more. The project team is always working hard to address your survey feedback. So, travelers should look forward to further artifact-related ความเจริญ optimizations นะ in ทุกคน future versions. เจริญเยอะมากแผ่น4.3นี่คือเจริญหนักมาก Improvements to equipping artifacts and other artifact-related optimizations are all in the works.อันนี้คือ In artifact ให้ได้ addition, นะทุกคน the project team has made adjustments to provide smoother ascension and enhancement experiences for travelers. When you level up a character, enhance an artifact, or เหมือนของ enhance a เหมือนของ weapon, สตาร์ you เล no ยเกม longer เนาะ have ทุก to คน click so มัน many ควรจะเป็นอ pop-up ย่างนี้ตั้งนานแล้ว windows. Oh, that's awesome. As a new player using a few 1- and 2-star materials to level artifacts, the จะเลิก whole มันควรจะ process นั่ง might นานแล้ว feel a bit slow, เนี่ย especially with ขัด pop-up เกลาได้ windows ตั้งนานแล้ว appearing. ทำเกมน้องมา This new optimization significantly reduces the amount of pop-up windows แต่ that ปัญ we หา have คือ to ถ้า click เกิดไม่มีคูณ through. 5 มัน So จะยัง travelers อยู่ can เปล่า look วะ forward to a much smoother enhancement and leveling process. The next optimization has made it easier to repeat domain challenges. Previously, travelers who tried to continue domain challenges would be sent to the entrance of the domain. This meant they would have to run all the way to the center to start the challenge. But after this update, travelers who choose to continue in a domain challenge แล้ว will ก็อยู่ต go รงกลาง right ได้เลย next นะฮะ to ไม่ the ต้องไป area ไหน where ความ you เจริญอยู่ actually ตรงนี้นะฮะ start อันนี้เจ๋ง fighting, which is amazing. So happy farming, ความเจริ everyone. ญนะทุกคนดีมาก ไม่ต้องปก This ติ should อะทุก make คน it เวลา way เราคือ easier ลงดัน for ใหม่มัน players ต้อง to farm artifacts for Navia. Yeah, ความเจริญมันจะ definitely. ปกติมันจะต้องแบบมันก In ว่าจะมา addition, โอ้โหนานเหมือนกัน version 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. Archon Quest Chapter 2 Act 4, In the Depths, An Unexpected Reunion, takes place in the underground mines of the chasm. In the past, travelers had to complete the world quests, Chasm Spelunkers, and the Heavenly Stones debris before being able to proceed to the Archon Quest. In this update, travelers no longer need to complete those 2 world quests. อ๋อไม่ต้องไปทำ2 world quest แล้วสามารถ Travelers ทำเควส can เนื้อเรื่อง speak เควส directly to the เนื้อ miner เรื่อง who ได้เลย issued นะ the commission to unlock a teleport waypoint. Oh. It will take them to the corresponding area and automatically trigger the next steps of the Archon Quest. Oh, that's amazing. Yeah. อันนี้ This สำหรับคน will ที่ไม่เคยสำรวจ hopefully คัส make ซึ่ง it มันซึ่งมัน easier จะดี for มาก travelers นะครับ to ทุกคน quickly progress through Archon quests. So cool. ซึ่งมันดีสำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่บางคนไม่ได้แบบต้องรีบมาทำเนื้อเรื่องก่อนเพราะว่ามันต้องไปปลดล็อกเนื้อเรื่องต่อไปไงทุกคน ถ้าเกิดเรามันต้องมาเสียเวลาคัสซึ่งมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัดมาให้เล่นคัสซึ่งได้ก่อน Also, one ก็จะได้ไป click ทำอย่างอื่นต่อ expeditions will be available starting in version 4.3. This will allow travelers to claim expedition แล้วก็ rewards สามารถ and เคลมเอาได้แล้ว repeat ขอบคุณ expeditions ค with รั a บ single click. Travelers will also be ความ able เจ to ริญ claim นะฮะแผ่นนี้มี processed แต่ความเจริญ ingredients and ดี forged มาก items with a single click. Oh, sweet. That's gonna make it easier to collect rewards from Catherine. ความเจริญนะทุกคน There's also a ton of other quality of life improvements in this update. For example, optimizations have been made to enemy tracking with the Adventure Handbook and character selection logic during crafting and forging. In addition, when performing mystic offerings, travelers will now be able to add artifacts in batches. There's a lot to look forward to, so be sure to check future 4.3 มีแต่ quality announcements for update more นะส่วนใหญ่ information. นะฮะ Okay, moving on from optimizations, a new Fontaine-style realm layout will be added to แล้ว the ก็บ้าน Serenity. ฟอนเทบ้านใน Simply ฟอนเท purchase นะฮะ the การน้ำชาฟอนเท corresponding มาแล้ว items นะครับ from ผม Tubby to unlock it. Ah, it looks โอ้ยอยู่ใน like ใต้ an น้ำเหรอ aquarium. I know, right? อุ้ยสวย Travelers can Ui, use giỏi. ocean currents to travel between the islands in this layout. โอ้ Some islands even have ponds that travelers การน้ำชา can ใน use ฟอนเท to นนะ keep fish. It looks like a cool underwater Jalon. kingdom. It's just so pretty. Yeah. Oh, and they'll be even prettier once travelers have the chance to make them their own. I'm so excited to see what everyone's going to come up with. Especially อุ้ my ยดี friend's มากอ่ะ teapot. ผมจะไปทำแล้ว จะไปทำการน้ำชาแล้ว You just want to copy their designs, don't you? I don't know. Maybe. ดีจังอ่ะ I knew it. I have another piece of super exciting news to share with everyone. อะไร Okay, I know, right? The annual Genshin Impact online Genshin concert, concert นะ Melodies ฮะ of Endless Journey, is coming soon. 22 I heard this year's concert is going to celebrate Genshin's classic melodies in an entirely new way. ปกติเกนชินคอน Let's ส take ดอ a อนไลน์ sneak มันไม่ peek จัด at some of ตอน the ที่ช่วง amazing นั้นที่มัน moments that this concert has ที่ in มันไม่จัด store. ออนไลน์ที่มันจัดออนไลน์เพราะว่ามันเกิดโควิดเนี่ยทุกคนเฮ้ยมาแล้วอะไรโอ้แสบตาโอ้
อลังจังวะทุกคนชอบฉากหลังจังอนิเมะยังไม่มาใช่ไหมคิดว่ายังนะ The 2023 Genshin concert held in Shanghai last September will also be online soon, so stay tuned, travelers. Whoa, so we have 2 online concerts to look forward to? Yep. มี Further 2 details will 2 be อันเลยเหรอ announced across Genshin Impact's official social media accounts, so be on the lookout for more information. At the end of version 4.3, travelers can also look forward to the release of the 4th Genshin Impact character OST album, มาเร็วจัง Stellar Moments Volume 4. The album will feature 26 character songs created by the Hoyo Mix เฮ้ย team. ปกติมันมา 4.4 นะ อันนี้มันมา We're 4.3 มัน finally getting มาเร็วมากเลยนะ Alhaitham and Wander's OSTs. Yep, and Farina's song too. Her song All the World's a Stage has already been getting a ton of love. พอหน้าเวียจะมาปีหน้า มี Stellar Moment นะฮะ Okay, well, that's all the new information we have to share about the update. So, I guess that means it's time for the version 4.3 special program to come to a close. ไม่นะ จบแล้วอนิเมะยังไม่มา ต่อไปลอง But รอ we ให้ต่อไป haven't นะ even ทุกคน come up with a plan for our Chiorio Boutique commercial. Actually, we've already finished shooting it. You're right. The special program was a pretty good commercial. I'm certainly not going to forget the name Chioria Boutique after this. Totally. Oh my gosh, we really did cover a lot of important information today. For sure. The most important part is our final word from our sponsor, Chioria Boutique. I'm just kidding. I'm just kidding. Okay. I just wanted to let everyone know that I'm so excited to be a part of Genshin Impact, and I cannot wait for all of you to meet Chevres. Totally. I feel exactly the same. Can't wait to see more Navia in her fighting action. And also, can't wait for little swimming sealies. Yes. They are so cute. So Oh my cute. And I think the new mini games are really fun, especially the one where we get to make like a little movie. Yes. Well, I am just so glad that the รอ three ดู of ต่ us อ have ไป been นะ able to do the special program together. But This has Dee. been so much fun. Too. Really fun, And yeah. that's all we have for the version 4.3 special program. I hope that everyone's looking forward to experiencing all this exciting new content for themselves. Be sure to check it out when the update goes live. Yeah. Okay, bye. All right, bye, guys. โอเค See you จบ later. แล้วนะ Bye. อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พี่จงอะไรวะ อะไรอ่ะเฮ้ยสกินเฮ้ยสกินปู่เทพด้วยอ่ะเฮ้ยจบแล้วนะทุกคน โอ้ดีจังเลยนะไหนๆก็จบแล้ว ผมว่ารอดูเดี๋ยวอยากดูตัวเกนชินไอไลฟ์สตรีมไอที่เป็นแพทของตัวญี่ปุ่นน่ะอยากดูเหมือนกันไม่มาแล้วนี่この自動ロック機能を利用すればอันนี้ของญี่ปุ่นยังไม่เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวอย่าดูวิดีโอมันมายังน่าจะยังไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปดูไลฟ์สดกันนะฮะของ YouTube อีกรอบหนึ่งนะฮะของอันนี้ขอดูฟังญี่ปุ่นแต่จะขอできます。ただし、データの集計には時間が必要であり、新しく追加された生物セットについては、おすすめロック設定を利用できませんのでご注意ください。新規ユーザーさんにとってはすごく便利そうな機能ですね。本当ですね。それからですね。カメラマンそれって高度な技術が求められる仕事だよ。本当にできるの？ちょっと待って。どこを重点にしたいのかが感じられないし、人物も画面内に収まってない。5本。さあ、役者は位置について。スピナディロースらの現会長であり、リーダーで司令塔で取締役でボスのナビアよ。あんたに出会えたこと本当に嬉しく思ってる。ヤッホー。
わเพลงนาเวียตีมดี おこ จัง れって三段球ファイヤーよし行動開始だセットができたら撮影を始めるよ本当に板についてるな照明技師と道具係は現場のセッティングを主演の2人は先にメイクをしてきてくれカメラマンスクリプター役者は準備して321キューほい黙りなさい。お母様を殺した悪党め。考えが好きだらけなのだよ。そんな2つの銃で勝てるとでも思ったのか。貴様に弁明する権利はもうない。ก็เสียงเชฟกว่าคิดนะ 武器を捨てろ。เพลงมันจะว่าทุกคน 法の裁きを受けてこい。役者の上官もこもってたこれはキープしておこう次のシーンを始めるよอันนี้ป้าปีสิงห์ もしかして逃げられるとでも。シュブルーズその金を持って地獄で懺悔するといい。素晴らしすぎるこの遠泳で波のようにフォンテーヌを席巻しよういや人々に衝撃を与えようって意味水没させるんじゃなくขายอะไรเยอะๆไม่รู้เลยทุกคนできるのではないでしょうかทุกคนยังไม่จบนะそして一括派遣機能もバージョン 4.3 でリリースされるみたいですよ。旅人の皆さんは完了した派遣報酬を一括で受け取ることができるほか、1回の操作でもう一度派遣することができます。探索派遣以外にも食材加工や鍛造といった制作が完了したアイテムを一括で受け取れるようになります。これは嬉しい。うん、キャサリンに話しかけて報酬を受け取る一連の流れがかなり快適になりますね。星と深淵をもう連打しちゃうからね。最後まで聞いて。すまないキャサリン。他にも旅人の皆さんにとって便利な機能がいろいろと実装される予定です。例えば冒険の証の討伐画面から行える魔物の追跡機能の改善、製造画面のキャラクター選択ロジック、生物改正の一括投入機能など、詳細を知りたい旅人さんはぜひ今後のバージョン関連のお知らせをチェックしてください。システム改善以外に人活簿にフォンテーヌスタイルの同点形態が追加されます。丸から対応するアイテムを購入することで開放できますよ。おー、なんかこう水族館の中にいるみたいですね。いや本当に今まで水中なかったですからね。綺麗だな。そうなんですよ。しかも旅人の皆さんは海流に乗って別の島に移動することもできます。そうなんだ。そうなんですよ。そして一部の島では池がありまして、そこで魚を買うこともできるみたいですよ。แต่ของจีนนะเขาไม่ดูมามีขายโทรศัพท์เสี่ยวมี่นะ旅人の皆さんの素晴らしい動転を楽しみにしています。もう本コピーの準備はできてますか？น่าจะเป็นนาฬิกาゲーム内の豊富なコンテンツの他にもいろいろなコラボやオフラインイベントを予定しています。一緒に見てみましょう。ญี่ปุ่นอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ目的地はまだまだ先だよ。誰かが落とした荷物 ขายอะไรอีกอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะของคิดแล้วก็มีขายของญี่ปุ่นก็มีขายว่ะอะไรโตเกียวสกายทรีเย้ยงานอันนี้งานคอมิคคอนใช่ไหมทุกคนอะไรอ่ะเฮ้ยเขาแลบกับสกายทรีหรอโอ้แล้วผมไปญี่ปุ่นตอนเดือนธันวาอยากไปตอน20 มกราเอ้ยแต่เขามีถึงวันที่3เลยเหรอเดี๋ยวผมอาจจะไปอีกรอบก็ได้ขายอะไรอีกญี่ปุ่นขายอะไรอีก
แต่อากาศยังไม่มีให้รอแล้วไปขายมันขายโปสเตอร์ป่ะบันไดนำโคญี่ปุ่นขายเยอะมากทุกคนญี่ปุ่นขายเยอะมากนี่ผมสังเกตเนี่ยดูต่างๆอยู่เนี่ยコミックマーケット103に出店決定ですか。原神が公式としてこういったイベントに出店するのはこれが初めてですよね。どんなイベントになるのか気になりますね。オンラインで旅人の皆さん同士がね会えるっていうのもすごい素敵な機会ですよね。バージョン 4.3 の後半には4枚目のキャラクターテーマオリジナルサウンドトラック「輝く星々ボリューム4がリリースされます。ホヨミックス音楽チームが原神キャラクターのために作曲したゲーム音楽を26曲収録しています。アルハイゼンや放浪者たちのキャラクター音楽がついにリリースされるんですね。そうなんです。さらにフリーナの世界は皆舞台も収録されていますよ。それでは早速トレーラーを見てみましょう。どうぞ。最後にさらにいいニュースを皆さんにお届けしたいと思います。年に一度の原神オンラインコンサートメロディーズ・オブ・アン・エンドレス・ジャーニーが間もなくやってきます。今回のオンラインコンサートではおなじみのメロディーを新しい方式でお届けしてくれるそうですよ。それでは早速オンラインコンサートの一部をご覧ください。どうぞ。คอนเสิร์ตออนไลน์ก็จะเป็นจัดอีกแบบหนึ่งนะไม่เหมือนของจีนที่จัดปกติ ขายหนักมากจริงいかがでしたか？このほか今年9月に上海で上演された原神オーケストラコンサート2023の映像も近いうちに公開される予定です。乞うご期待ですね。おー、ということは近いうちに2つのコンサートの関連動画が両方とも公開される予定ってことですか？その通りです。先ほどご紹介したコンサートに関する詳しい情報は今後原神公式 SNS アカウントから発表される予定ですのでお楽しみに。อันนี้ขายเหมือนนี้พิพิธภัณฑ์ในจีนนะซางชิงดุยแล้วผู้จงโปรโมทฮะそれで新しい広告案はどうしましょうか？もう終わったじゃないですか。この番組自体がチオリアの広告ってことでしょ？うん。この番組を見終わった頃にはみんなチオリアについて知ってくれているでしょうからね。そういうことだったんですか？この番組はチオリアの提供でお送りいたしました。อันนี้จบแล้วนะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคนสำหรับตัวเกมรอบนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมปิดเสียงดิสเพย์กับเดสก์ท็อปแคปเจอร์แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ปิดตัวดิสเพย์นี่ด้วยเราจะได้เล่นเกมกันแล้ววันนี้ไม่มีอะไรทุกคนวันนี้แพทมีเข้านี้เองนะครับผมเข้านี้เอง
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเกมนะฮะเยอะมากนะถ้าไออัปเดตคงนานเลยนะฮะแอดจบแล้วนะแอดจบแล้วจริงๆขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะก็เดี๋ยวรับจดหมายเดี๋ยวกรอกโค้ดแป๊บหนึ่งนะทุกคนรักแม่โค้ดแป๊บแม่โค้ดให้หมดเลยนะฮะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรแหละนะก็วันนี้คงมีเท่านี้แหละครับผมนะขออนุญาตพักผ่อนก่อนเลยแล้วกันพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเล่นเกมอะไรไม่น่าจะเกนชินนะน่าจะเล่นสตาร์เร็วหรืออาจจะเล่นโฮสวิทโฮมนะเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าจะเล่นอะไรกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะไม่มีอะไรละเดี๋ยวเสียงแป๊บนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในพรุ่งนี้เนาะโอเคนะคนนะก็ขออนุญาตพักก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะฮะงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะไม่มีไลฟ์วันอาทิตย์นะครับไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนวันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกันนะครับลาก่อน執務室で